Gusto ng lablab? Hmm? Cooper? Ano gusto mo, baby? Ha? Ano gusto mo, baby? Ha? Early pa man kayo mag-park. Wala pa may 4. 3 plus pa lang, oh. What time ngayon? 3:07 pa lang. Ha? Ah, gusto mo na mag-park? Sa'yo pa kayo. Unya na. Later na. Mamaya na. Okay? Hmm? Early pa man, love. Gusto mo na mag-out early? Mamaya na lang. Gusto ko pa maghiga. Hmm? Oh, come on, doggy up here, oh. Come on, doggy in bed. Hmm? Doggy up in bed, come on. Huh? Whoa, whoa, whoa. What is it? What is it? Huh? Oh, sweet baby. Sip-sip to mami ngayon na, sip-sip. Sip-sip ka ngayon, ha? Kasi may gusto ka, ha? Ha? Magsip-sip ikaw? Gusto mo mag-out? Out ka dito sa backyard. Ikaw, you go wiwis, ikaw. You go wiwis outside. Tara. You go wiwis outside. Tara. Come on. Okay, wait.